dohot tulang nami, hulahula Pasaribu, tulang Pasaribu, bona ni tulang Tampubolon, bona ni ari Hutapea, hulahula na marham, tulang rorobot Hutapea, hulahula na marhahamaranggi, Situmorang, Pardosi, Sihotang, dohot Siagian, hulahula naposo Pasaribu. Ro ma hamu raja nami, laos disi ma hamu na pasahathon sinirbat tondimu tu hami, ala masa di tingki on. I ma raja nami, boaboa nami tu hamu tulang nami, Pasaribu, Pasaribu, Tampubolon, Hutapea, Situmorang, Pardosi, Sihotang dohot Siagian. Pasaribu, hulahula naposo, hupasahat hami ma hulahula ni panasuton nami, goaran nasida nangkin, mulai sian bona ni ari dohot hamu lae. Asa masuk hita pasahathon boras pir. Mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. Mamereng tingki ninna nasida. Jadi, laos dung masuk ma hita annon, molo tung dipangido nasida naeng marmeme anak, marmeme boru hita mamereng annon. Atik na so pangidoan ni bona dohot annon. Pinasahat hami di pogu ni alamanmuna, amangboru. Huboan hami do boras pir, boras sipir ni tondi. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Pir ma pongki, bahulbahul pansamotan. Pir ma tondi ni hamuna pamoruonnami, lujuluju ma nang pangomoan. Jadi i ma hata sian hami tulangmuna Pasaribu. Di bagasan tingki on, hulean hami tingki tu tulangnami Hutapea. Tu na manjalo pamasumasuon pahompunami sian bagas ni joro ni Debata marhitehite naposona i. Anggiat ma tutu rumah tangga sitiruon pahompunami on dohot rumah tangga sipaihutihuton ni angka na umpudi. Dison ro do hami digokkon dohot joujoumuna. Diboan hami do sipir ni tondi, i ma songon nidok ni natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansamotan, pir ma inna tondimuna, sai lujuluju ma nang pansamotan. Emma tutu. Sahatsahat ni solu sahat ma tu bontean, nunga dipasahat hami sipir ni tondi i, sai sahat ma hita on luhut jala gabean. Emma tutu. Sian tulang Hutapea. Asi ma roha ni Tuhan, asi roha ni nang Debata. Pir ma bahulbahul pongkipongki pansalongan. Pir ma tondinami pasupasuonmuna, dilujuluju ma ama di pangomoan. Emma tutu. Rajanami. Ala di tingki on rajanami, ala adong do dipatupa hami songon musik sipagogo soara. Rajanami, di tingki on ro ma hami ndang suda pudun ia so sangkot badia, ndang suda uhum rajanami, nang pe sada marsomba. Nah. Piring ia so sangkot ia so badia, ndang suda sombaon raja i. Nang so sidalanannami so sadia. Amang parmusiknami, asa husomba hami jo hulahulanami saluhut. Ayo, Songon i ma angka tulang, dison ma di uhumnami. Sititi ma sihompa, holong rais ni ruma. Tung songon i pe somba ni uhumnami tu raja i, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Horas ma hami barisan ni hulahulamuna saluhutna, lam tu gandana ma di hamuna pamoruonnami na mangalean. Emma tutu. Jadi udut tusi amangboru, tarsongon dia ma muse? Tarsongon on nian tulang. Otik so sadia parbue ni tangannami, tong do di bagasan las ni roha hami pasahathon, hamu pe anakkonnami, tongtong ma di bagasan las ni roha. Gabe tulang, gabe. Jadi di hamu parmusikna, naeng ro ma hami marmeme berenami, marmeme borunami. Baen hamu ma musik na opat tusi. las ni rohanami tu hamuna borunami, berenami, nang ibotonami. Asi ma roha ni Tuhan, sai martambatamba ma pasupasu ni Tuhan jaloon ni hamuna pamoruonnami, tarlumobi berenami, borunami penganten di bagasan tingki on. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu, sitorop anak, sitorop boru ma hamu tu joloan ni ari on, bere dohot hamu boru. Siganjang umur ma hamu, ito. Nang hami pe hulahulamuna tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Tung songon i pe parbue ni tangannami, songon na marmeme hamu borunami, berenami, tung las ma roha ni badan, las roha ni tondi di hamuna luhutna pamoruonnami. Sidok boti ma hami barisan ni hulahulamuna. Emma tutu. Ibeberemuna on dohot borumuna on, rajanami, balintang pagabe ma na tinabutabuan, rajanami. Ala hamu sude tulangnami, dioloi hamu angka pangidoannami, anggiat ma asi roha ni Debata asa tarpasupasu ma ibeberemuna on. Songon i ma rajanami hata sian hami, amang, hamu gellengmuna, sidok boti ma. Tio, binahen tu panguhatan, baen hamu ma gondang sitiotio, laos padomu hamu ma tu hasahatan. Dianakhon nami on. Manat, sian Manado. I do te manat, do? Dongan sahuta, masuk ma hamuna. Sude na sarombongan ni Gunung Manado. Ro ma hamu. Alai pe songon i di bagasan tingki on sian haruanami, i ma dongan saulaon, dongan sahuria sian Gunung Manado. Na maksud hami sian amang, nang masalah na di hita di angka paradaton, anggo hami ndang sian dongan sahuta kan i do nuaeng, anggo dongan sahuta dison do. Ah, dongan saulaon do, amang, dongan saulaon do. Ah, i do nang salah i do. Amang da. Dongan saulaon do. Dongan ulaon ni pengantin do. Olo. Jadi di hita rombongan na ro sian Gunung Manako, baik dongan saulaon sian PTPN 3 Gunung Manako, dongan saulaon sian Dinas Guru SD Gunung Manako, suang songon i nang sian Huria HKBP Gunung Manako, laos songon i nang BKAK Kebon Gunung Manako. Asa dison hita saluhut. Protokol nami. Gabe, gabe. Jadi hami sesuai gokhon dohot joujou ni dongan nami, manang ianakhonmu si Johari Sitinjak, songon hami rade sian huria. Gabe, amang, gabe. Jadi anggo masalah silehon nami, baen on pe ra baenon nami angka silehon nami. Gabe. Jadi na panortoran do memang, amang. Songon on do nian roha nami, amang, unang mardua tu jolo. Unang martua na marsangap on. Raja nami, hami mangido tolong tu hamuna hasuhuton marga Sitinjak. Alana ketepatan persiapan nami adong angka kado di kendaraan. Ah, gabe, gabe. Oh, gabe, gabe. Jadi marpangidoan tu hamuna hasuhuton, dung sidung annon simpul hita marsipanganon, dung ro hamu annon laho pasahathon angka tumpak sian na marholong ni roha. Gabe. Las disi ma hami annon ro muse. Gabe, gabe. Hami rombongan sian Gunung Manako. Songon i ma pangidoan nami sian rombongan sian Gunung Manako. Jumolo ma tadok mauliate di Tuhan apala di bagasan tingki on. Di las ni rohanta. Jumolo hami pasahathon sian rombongan na adong sian Gunung Manako. Ketepatan nuaeng situasi Natal dope. Jumolo ma hami pasahathon selamat Natal nami ma tu hita saluhutna na liat na lolo apala di bagasan tingki on. Selamat Natal. Selamat Natal ma di hita. Laos songon i ma na di hamuna khusus pengantin. Saya teringat 2 tahun yang lalu, ya, saya ingat itu pas Natal. Natal BKAK Kebun Gunung Manako, pada saat itu, nyanyilah Laiku Sitinjak ini di gereja setelah selesai Natal. Ya, nyanyi Itoku Boru Tobing. Akulah yang narik Sitinjak ini untuk nyanyi bersama dengan itoku ini. Ternyata pada saat Natal juga pada saat ini mereka disatukan oleh Tuhan. Puji Tuhan. Amin. Alani dohononku tu itongku dohot tu laengku. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Jadilah keluarga yang hidup di dalam kasih. Natal artinya adalah sukacita. Natal artinya adalah lahir. Lahir Yesus Kristus. Lahir menjadi keluarga kalian pada saat ini. Annon, adong dope tingki tu hami. Asa hujalo hami ma jo gondang nami. Amang pramusik nami, anggo na pilik sian dongan sahuta nunga dijalo be gondang mula-mula. Mula gabe, mula las ni roha. Sonai pe damang ma jo gondang liat-liat i asa langsung ma hami mangaliat mambaen las ni roha nami tu pengantin. Baen damang ma halalas ni roha godang. Hami marlas ni roha dohot dongan sahulan nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Alai panomonomon na sidogu na hundul i baen. I do. pastil na hupasahat hami di tonga-tonga ni huta on di hamu amangboru nami. Gabe jala horas. Jadi andorang so hupasahat hami tu angka tulang nami, jumolo ma hudok hami di hasasahat ni angka boras pir, songon i angka boru mandok, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi ni hamu saluhut amangboru nami, di jumjuma nang di angka pangomoan. Emma tutu. Asa oke, boha tulang. Tulang ma pasahat hami. Gabe, gabe tulang, gabe. Pasahathon atau tu hami tulangmuna Purba. Jadi di hamu amangboru nami marga Sitinjak. Gabe. Ro do hami tulang ni hula-hulamuna marga Sitobing. Ima na pasahathon parbue pir tu hamu saluhut naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon. O pahompu nami di bagas sadari on. Dibahen i asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma inna pansalongan, pir ma tondimuna, luju-luju ma nang pansamotan. Emma tutu. Asa sititi ma inna sompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe boras pir na pinasahat nami, sai Tuhanta na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Sahat siulu sahat na tu bontean, sahat ma hita leleng mangolu, saur jala gabe. Pasahat hami ma tu. Emma tutu. Huhut tusi pasahat hami ma tu bona tulang. Lubis manang Pasaribu. Olo, betul. Hula-hula na bolu pangula. Ala manjalo dongan parsaripeon do i ma pahompu nami sian jolo ni tondian marhite naposona. Alani, hamu amangboru nami Sitinjak, ro do hami saluhutna mamboan boras pir tu tonga ni bagasmuna on. Hata na tutu na mandok. Gabe, gabe. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu, luju-luju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Asa sititi ma inna sompa, holong ma las ruma. Songon i pe do huboan hami amangboru, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga sahat salu, ulaonta salu, nunga sahat las ni roha, saluhut ma na tumanggi parhorasan. Emma. Sude marga Tamba, dohot pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton ate. Ya. Jumolo dipasahat rohanta mauliate godang tu Amanta Debata na mangalean partingkian on di hita marlas ni roha mangudurhon bere nami dohot ibebere nami tu bagas joro i manjalo pasu-pasu pardongansaripeon sadari on. I do alana umbahen na pungu hita saluhut na mardongan sahuta, na marhula-hula boru dohot na marsihaholongan. Alani, di na taudurhon nangkiningan ibebere nami manjalo pasu-pasu pardongansaripeon sian Debata marhite na nini huria i. Asa anggiat ma ampe tu parsambunganna hata ni Tuhan i, tuatua barana, jala adingku ampuanna, boanon nasida sahat tu na martonga ni jabu. Hami sian tulang marpangidoan tu Amanta Debata di pogu ni alaman, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Asa sada hamu sihunti ampang, sada sihunti juan. Tangiang nami tu Amanta Debata, siboan sangap ma hamu jala siboan tua di jolo ni marga Sitinjak dohot marga Lumban Tobing. Emma tutu. Pengantin. Olompon olo nimu tulang nimu. Na biar martulang. Na biar martulang. Asa siboan sangap do dohot siboan tua. Gelleng. I do pangidoan nami da. Alani, buat hami do boras sipir on di las ni rohanta sadari on. Asa pir ma pongki, pir, pir, bahul-bahul pansalongan. Sai pir ma tondinta saluhutna marhula-hula boru dipasu-pasu Tuhan. Ditambai ma dohot pansarian dohot nang pangomoan. Emma tutu. Sahat solu sahat tinogu tu bontean. Nunga sahat dijalo bere nami on pasu-pasu pardongansaripeon i. Saur ma hita saluhutna tu panggabean dohot tu parhorasan. Emma tutu. I ma hata sian hami. Gabe tulang gabe. Di naung sahat hami di pogu ni alaman nami, alamanmuna on. I ma di ulaon pamasumasuon anak dohot boru ni huria i manjalo marhite sian naposona nangkin na taudurhon i. Mauliate di raja i. Asa on pe songon selanjutna. Wah. Sangkut badia raja nami. Tung songon i pe somba ni uhum nami di hamu Raja Lumban Tobing, rap dohot rombonganna, ro do hami raja nami marsomba. Songon botu ma hami, amang parmusik nami. Asa baen ma gondang mula-mula i. Songon ho Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen ma gondang mula-mula. Laos padomu nang tu gondang somba. Pasahat hami di pogu. Mangohot hami laos dibaen hamu, songon hata ni najoma do, mangihut dangka-dangka, di na mangohot hami saluhutna hula-hulamu, dibaen hamu do bunga-bunga tangan nami marhite-hite. Ala ni i amangboru, dohonon nami ma, asa bagot do na marhalto dolok di marhite. Horas ma hami na manjalo, lam tu gandana ma di hami sintang na mangan. Jadi hamu amangboru, hamu hami songon na be, boru nami dohot hela nami. Di na pasahathon parsigagatna, otik so sadia na boi pasahat hami. Pardamang ma bisik na parsi. Asa sititi ma sihompa holong ni las ni ruma. Tung songon i pe na boi tarpatupahan, sai tigodang nama di hamu pinasu. Gabe jala horas, mauliate ma di hulahula i raja sada. Langsung ma baen hamu. Na uli kon. Asa marop hita. Santabi raja i, Raja Tobing ate. Ale Gunung Marago. Lo baru udah pegang. Keterangan kami dari baru, baik. Oke, kami mudah-mudahan lain berbahagia. Apa sih kira-kira ada istilah permainan? Mulana hita na marhulahula boru Lumban Tobing do marga Sitinjak. Songon i pe na boi tarpatupa hami turun-turun ni sipanganon tu raja i Raja Tobing, marpanganju ma hamuna. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami tu hamu Raja Tobing, saur ma tong hami tu panggabean. Songon i ma hata sian hami, botima, ulang jalang hamu. Boru nami do hela nami. Songon i nang di namboru nami. Di hamu saluhut angka na marhahamaranggi. Dison hupasahat hami dengke na mokmok, dengke tabotabo, jala dengke na hot di hundulanna. Asa on pe dohonon nami ma songon hata ni natuatua mandok. Asa sititi sihompa holong ni las ni ruma. Songon i pe dengke simudurudur na boi hupasahat hami, sai tigodang nama pinasuna. Jalang hamu ma. Mari. Sai do bere hasian. Di ari na tiur, di bulan na rondang on, dijalo ho ma pasupasu pardongansaripeon dohot amanta Sitinjak bere ni on. Alani ro do hami angka tulangmu, tulangmu marlas ni roha mangolophon dohot mangkalashon pamasumasuon pardongansaripeonmuna on. Huboan hami ma dison indahan na las dohot dengke simudurudur di atas pinggan na hot. Paminta ni sipanganon on, pangidoan nami tulangmu tu Debata. Asa anggiat Hot parrumatanggaonmu dipasupasu Debata. Sahat ro di na saur matua, titir maranak, titir marboru. On ma dengke simudurudur, dengke sitiotio dohot dengke hatahata. Asa marpangidoan gabe tio pansarian, sahat angka na uli, pasupasuhonon ni Debata, pasupasu parrumasaripeon. Alai hami marpangidoan tu Amanta Debata, asa tingko do inggiringgir, bulungna i ratarata. Marpangidoan ma tulangmu marga Tamba, asi ma rohana, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Emma tutu. Sahat solu, sahat tinogu tu bontean. Hupasahat hami dengke sitiotio on, saur ma hita on saluhutna tu panggabean dohot tu parhorasan. Emma tutu. Jadi hita uduran ni tulang tingkir marangkup, sisada hata ma hita. Dope na hami dison, sahata ma hita be, tulang Pasaribu. Jadi tu hamuna berenami dohot borunami, tarlumobi ma di ibotonami. Dison ro do hami tulangmu di naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon hamu bere dohot hamu boru. Huboan hami dengke na mokmok, asa mokmok ma hamu tu joloan ni ari on, berenami dohot borunami. Dengke sitiotio, tio ma aek tahuonmuna. Asa songon nidok ni natuatua ma, tingting na tinompa, golanggolang pangarahutna. Hupasahat hami dengke upaupa on, sai denggan ma pinasuna tu hamu berenami dohot borunami. Sahat ni solu sahat ma tu bontean. Leleng ma hita on mangolu sahat tu parhorasan sahat tu panggabean. Songon i ma hata ni dengke upaupa tu hamu berenami. Las ma rohamuna manjalo. Boti ma. Songon i ma di hamuna saluhut hulahulanami. Lumobi hulahula Pasaribu, hulahula Pasaribu. Bona tulang Tampubolon, tulang rorobot Hutapea, rajanami. Alana jama elek ke mulak do hita. Hulahulanami saluhut. Marpalaju ma raja. hamu saluhut di na mangurupi.